Roni. Kuku balla. Macho. Macho, võtan nüüd. Korra alla libised, ma ei mõista. Ma proovin siit. Proovin, jah. Saad mait... Ah, tuleb kuku peale. On natuke... Anna ta kätte. Anna ta kätte see. Ei oota, vaata, et äkki tuleb üles või siia. Kurast, et kiusid näljast inimest jänest. Tule nüüd. Anna. Võta. Näe, kuradi ohmake. Macho. Näe, seal. Sai kätte.